Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 16 tarík Marc, 2025. Aijjar hóboror surhí. Amerika góilto no dibolla dazon foijjonto decóre ben. Mogor dái Bangladecót toiyari bordaror mamela hól goríbor. UNR cífor kucíc, Rohingyare modot gorí zaibor toiyari. ICCr arrest warrantor military dóribor Filipinor president adalot. G7or fáisala, Raciare pabondi lagaibor. Mogor dái toiyari, Arkan Stateor bútore iskulore kúli fonná foráibor toiyari. Amerikar hókumotor noiya president Donald Trumpor torfóttun héndilla 40cán uore foijjonto decóre muúmikka Amerikanor modé góilto no dibolla buli passport visa ben goijjé buliyó president Donald Trumpor torfóttun elan goijjé. Héndilla Amerikar uore luksán ói aiyé dé dec ínore Amerikar torfóttun hámicálla héndilla visa bon gorá zaibou dé. Ér bútore 10cán decór nam dóijje dé, ek lombóror modé Afganistan, Iran, Syria, Cuba, héndilla Uttor Korea dé, héndilla aró Pakistan, Belarus, aró becá-becí dec ókkolor bútore dóijje dé, Asianor bútore háti Laos, Myanmar dé, héndilla doin Sudanó asé dé yían zana giyé. Héndilla Borma hoóde yían Amerikanolla luksán foré dé, ér bútore dui lombórot asé buliyó Donald Trumpor torfóttun elan goijjé. Amerikar president Donald Trumpe Musolman dec háttán asé dé híanor uore becá-becí Middle East dé Arob dece ferecani zahér goijjé dé híanor fúañti president Donald Trumpe endilla kiyólla goijjé hían yó sáf gorí zani no faré buliyó hoiyé. Yían óiye dé US report. Myanmar Arkan Stateor bútore Mogor dái zibá Rakhine Army hoóde ítara dé Bangladecór hókumot loiyóna boiçók gorí héndilla Bangladeci manúic ókkol Maungdaw dé Butidongor bordaroré koros gorí bekanuni góliyóna doriyattún mas dóredde héndilla mas mariyódde zailla ókkolóre ekcon loibolla buli Mogor dáiyor hotá hoiyé zimmadare Bangladecór hókumotoré aros goijjé dé híanor fúañti barbar maná gorí baade yó sur gorí mas dóredde hítararé muúmikka dóriyóna sáza di zaibolla buli Bangladecór hókumotor BGB dé héndilla border guard dái ókkol loiyóna hotá hoiyóna mabelaré hól gorí zaibolla buli toiyarit loibo buliyó Mogor dáiyor hotá hoiyá zimmadar Kaintuka torfóttun elan goijjé dé híanor fúañti yóna. Ehónor thaimor modé duní decór bútore surha mas dóredde óile duní dáiyor bútore ferecani foida noóibolla buli cántir torof mabelaré hól gorí zaibolla toiyarit loibo buliyó hoiyé. Ar héndilla bekanuni mas nodóribolla yó maná goijjé. Yían óiye dé Myanmar report. United Nations Secretary General Mister Antonio Guterres Bangladec Cox's Bazar toittar Rohingyar kemor hálotore saibolla buli Bangladecor hókumotor toittar Prime Minister Doctor Muhammad Yunus edde military chief edde héndilla Rohingyar mabelar uore diyan di zaibolla buli zimmadar bana giyé dé Doctor Rahman loiyóna Cox's Bazar modé sófor goijjé dé ibát Rohingyar dhaidor edde Rohingyar student ókkol loi mocora goijjé dé híanor fúañti héndilla UN edde WFP World Food Program or daittor hottún Rohingyare ration homai zaibolla aiyédde mac April mace cúru goríbo hoiyé dé híanor uore UN or chief or torfóttun héndilla dec bidecor international dái ókkolore házzor sáñte aros gorí Rohingyar raconore no homela de muúmikka Rohingyar racon bec gorí faibolla, Rohingya ókkolore cántir torof rakíbolla buli híbattún takot asé dé héndilla kucíc loiyóna international dái loi ham gorí zaibo dé híanor fúañti nizor woton Arkan State Myanmar or modé cántir torof zai fare dé, kemor bútore kún hórabi dé ferecani noóibolla dé cántir torof rakí zaibolla dé Rohingyare fuzzén dé elómore fori fare dé héndilla torika loiyóna UN or chief e kucíc gorí modot gorí zaibolla toiyarit loibo buliyó Rohingya ókkolore biccácor sáñte aros goijjé. Yían óiye dé UN report. ICC, International Criminal Court or torfóttun héndilla Filipainor furan president Duterte ye híbar power or time or modde nicár mabala diyóna héndilla operation solaiyé de íbar modde házar uore foijjonto bekusur decóitta mari félai de héndilla sobut loiyóna ICC r torfóttun dóriballa warrant zari goijjé de híbar modde ICC r torfóttun héndilla furan president Filipainor dóriyóna adalotor modde tuli foilabar cúrur modde adalotot híballa case goijjé de yián zana giyé. Héndilla Bormar bútore 2017, 2012, 2016 modde Myanmar Military Council or toitta president Min Aung Hlaing or torfóttun Rohingyare kotole am edde, genocide edde, rape edde, sexual harassment goijjé de héndilla mabala loiyóna ICC r torfóttun dóriyóna zaibolla buli muúmikká arrest warrant zari goríbar asé buliyó ICC r zimmadar Mister Karim Khan or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtena ICC re honó halotor modde norom nobuzíballa de ICC sailé bout kessú gorí fare buliyó ICC r prosecutor Mister Karim Khan e elan goijjé. Yián óiye de ICC r report. Myanmar Military Council or toitta president Min Aung Hlaing or torfóttun nizor power ore thikai rakíballa buli bekusur decóitta ókkolor uore Mandalay Seiku hóde cóor yiánor modde plane loiyóna bom hámla goijjé de íbar modde 30 zonor uore foijjonto faijja manúic bekusuror moot óiyona héndilla 40 zonor hañsé foijjonto manúic zohómor gáli óiyona héndilla aró becá-becí lac ókkol tuwai lot nofar, aró muúmikká lac ókkol tuwai lot fadde óile héndilla 30 zonor uore foijjonto manúic mara giyé de héndilla sobut loiyóna aiyé de híyanor fúañtilla Mandalay hóde zaga híyanor modde becá-becí military ye din bodin plane loi hámla gorédde híyanor fúañtilla héndilla Bormar bútore asé de decóitta manúic Arakan State lóti cúru gorí becá-becí zanore basonot muckil asé de híyanor fúañtilla military ye meçillani loráir modde nofaredde híyanor fúañtilla plane loi hámla gorédde íbat fara de héndilla januar de héndilla insánor uore becá-becí luksán foóñsai aiyér buliyó insaniyotor hókor dhaiyédde Bormar decóitta ókkole Bormar military duniyar torfóttun action loibálla yó aros goijjé. Yián óiye de Myanmar report. Ukraine edde Russiar loráire G7 or torfóttun razi robbotor sáte duní decóre milamici gorí di mabalaré hól gorí zaibolla toiyarit loiyé de íbar modde G7 or faisalare Russiaye nomanedde óile muúmikká Russiar uore noiya torikare sanction pabondi mari zaibo buliyó héndilla G7 háttán decór torfóttun elan goijjé de dec ínor nam dóijje de British, Canada, France, Germany, Italy, Japan, héndilla America. Ehónor thaimor modde becá-becí lorái ókkol ói aiyér de hínore zoldi bon goríbolla de Ukrainor zobinore basaibólla buli G7 or torfóttun lagedde héndilla sisín modot goríbolla de modot gorá nobodolibólla buli G7 or torfóttun aziya yó fáisala goijjé de híyanor fúañtilla Russiaye Ukrainor uore din bodin hámla gorédde yián kanunor hélafor bara zulúm ódde híyanor fúañtilla G7 or fáisalare mani zaibolla yó aros goijjé. Yián óiye de G7 report. Arakan State or bútore Mogor dhai Rakhine Army ye kobza goijjé de héndilla cóor ínor bútore ehónor thaimor modde ziín iskulla fuain ókkol asé hítaralla elóm fori farede héndilla torika loiyóna muúmikká fanná forái zaibolla buli mastor ókkolore dawot diyé ar dhaikké de híyanor fúañtilla ehónor thaimor modde kessú zaga ókkolor modde elóm iskulor modde forái nofarileyó ze ziyán modde asé híyanor modde foráiyona fuain índore elómottún dure noóibolla de, elómor uzu kamiyabir torof rakíbolla de, giyói de héndilla torika loiyóna muúmikká abbaró aibó de noiya bosóror modde iskul kúliyona fottí zagar modde fanná foráibolla toiyarit loibó buliyó Mogor dhaiyór hotá hoiyá zimmadar Kaintugar torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtilla héndilla kessú zaga ókkolor modde iskul ókkol hóraf ói giyé de hínore noiya torika loi bandíyona muúmikká agor kanun loiyóna cúndor torika loi elóm foráibolla de ar mastor ókkolore mitinor modde dhaikké de híyanor fúañtilla ehónor thaimor modde kessú zaga ókkolor modde iskul notákileyó héndilla atarafot sámmikká zagar modde fanná foráibolla yó aros goijjé. Héndilla RSA-r hottún Maungdaw, Budidong, Ratirong sáittor modé asé dé Rohingya ókkol biyaram loi, hána fina loi becá becí duk fadde híyanar fúañtira dec bidecót asé dé insaniyotor hókor dháiye Arkanor modé duk fadde héndilla maincóre modot goríbolla yó aros goijjé. Yián óiye dé Myanmar report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.